Helo, a chroeso nôl I Sgwrsio. Just cyn I ddechrau, awn ni siarad am cwpl o geiriau newydd. Goro neu gorfod, which is have to. Darganfod, discover. Goroesi, survive. Arwyddion, signs. Dyfyniad, quotation. Chwedlau neu chwedle, legends. Parch a parchus, respect and respectful. A heiddi, deserve. Eto, croeso nôl I Sgwrsio. Helo a chroeso I Sgwrsio. A heddi dwi'n siarad gyda Stephen Rule, a.k.a. Doctor Cymraeg. Shwmai, Stephen, sut o'i ti? Dwi'n iawn, diolch. Mae dal yn teimlo'n weird I clywed Doctor Cymraeg hefyd, bod wedi bod yn 2 flynedd a mwy. Mae Stephen Rule iawn, dwi'n clywed Doctor Cymraeg, a mae'n, oh gosh, yeah, that's me, isn't it? So, diolch am gael fi ar y rhaglen. Dwi'n gweld y stwff mae Sgwrsio yn neud, a just y siawns I fod arno fo yn eitha cool I fi. So, diolch, Nick, cheers. Oh, diolch. Wel, fi'n chuffed iawn I cael ti, achos y stwff ti'n neud trwy'r Doctor Cymraeg yn really, really pwysig, dwi'n credu. A mae lot o, dilanwyr? Dilynwyr, ie, yn union, ie. Gyda ti, dros 10,000. Wel, dwi ddim eisiau twtio trumpet fy hun, ond mae yna dros 11,000 erbyn hyn. O, 11,000. Ond honestly, mae wedi bod yn bonkers I neud. Dwi just yn cael hwyl yn neud o. Dwi ddim yn neud am ddim reswm, ond dwi just yn mwynhau rhannu pa mor hyfryd ydy'r Gymraeg, ac mae pobl wedi gweld hynna a wedi mwynhau, a mae jyst wedi tyfu ers hynna, a mae wedi bod yn anhygoel a deud y gwir. So, mae dal yn surprisio fi pan dwi'n mynd ar Twitter a gweld rhywun arall wedi dilyn, a meddwl, oh my word, mae hyn yn bonkers rwan, mae'n gorau stopio rhywle, ond na, mae'n wych, ie. Mewn ffordd eitha debyg I ti, pan dechreuais I y podlediad, nes I ddim disgwyl pa mor enfawr yw yr appetite I ddysgu Cymraeg, I trafod yr iaith gyda pobl sy'n dysgu. Mae'n llawer ohonyn nhw. Mae'n eitha anodd, cos dwi'n cymryd bod ti fel fi wedi bod I ysgol cyfrwng Saesneg, a mae'n ffrindiau sydd ddim yn hoffi Cymraeg, mae'n ffrindiau sy'n, mae'n iawn ac yn y blaen, ond ti'n just gweld bod, ti'n meddwl bod y canran o bobl tu allan yn y byd mawr, yr un peth ag yn yr ysgol, a ti'n just smatterings here and there, math o beth, ond pan ti'n mynd i'r byd mawr, mae mor galonogol I weld bod, gosh, gymaint o bobl just eisiau bod yn rhan o ryw fath o daith I ddysgu Gymraeg, a oedd yn codi ofn ar fi ar y dechrau, ond mae wedi syni fi, ond mewn ffordd hyfryd, a dwi'n siŵr efo chi yr un peth hefyd. So dwi'n credu y cefndir ti yn debyg I fy nghefnder I, falle. O'n i'n meddwl byso fo, ie. Wyt ti'n gallu dweud tipyn bach o fel dy daith di gyda Cymraeg, o le ti'n dod, a... Dwi'n meddwl fydd yna lot o crossovers rhwng ti a fi, mae gen I deimlad, Nick, ond tyfu fyny yn hen Sir Flint yma, Coed Llai oedd enw'r y pentre, ac eto oedd ambell I berson yn siarad Cymraeg, ond oedden ni ddim yn siarad Cymraeg yma nhw, ond oedd ddim Cymraeg yn y teulu, na ddim byd fel yna, a I fod yn deg, bod yr athrawon yn wych, o'n I ddim yn mwynhau'r Gymraeg, deud y gwir, o'n I just meddwl pam bo fi angen gair arall am cader, pan mae'r un chair yn gweithio'n iawn, ti'n gwybod dwi'n feddwl. Ac, oedd y Gymraeg o gwmpas, ti'n gweld ar arwyddion, ond na, so oedd ddim Gymraeg o gwbl, a wedyn pan nes I ddod at yr ysgol uwchradd, blwyddyn 7 neu blwyddyn 8, rhywbeth fel yna, nes I penderfynu bod fi eisiau dysgu fo, wedyn, y ffyrdd arferol, wedyn, tygau, lefel A, a wedyn ymlaen i'r brifysgol, a just bob tro eisiau Gymraeg fod yn rhan o fy mywyd a just tri angorau I ffeindio unrhyw ffyrdd I wneud hynna. A mae wedi newid fy mywyd yn hollol ac dwi'n
mor falch mod i wedi wneud o. So, so ni'n meddwl, dwi'n mynd hollol siwr am dy gefn dy Dinig, ond dwi'n siwr bod yna debygrwydd fan'na, siwr bod ti'n dod o'r de bell. Mae'n, debyg iawn. A ti'n gwybod be dwedais ti, dwi'n wastad clywed y ffreis, mae Cymraeg wedi newid fy mywyd. A mae wedi newid fy mywyd i, a pob person fi siarad gyda yn y bodlediad, maen nhw'n ddweud yr un peth. Fel dwedais ti, dwi dod o teulu sy'n siarad Saesneg, a es i ysgol yng Nghas Newydd. Dysgais i ddim lot o Gymraeg yn yr ysgol, ges i ddim diddordeb mewn yr iaith, tan o'n i'n 16 oed. A dechreuais i darllen ein hanes ni, a dyna lle nes i darganfod, ni'n wahanol, ni'n diddorol, a ni wedi goroesi tan hynny, a oedd yn rhyw fath o the switch in a pen there. And then I was addicted. I couldn't get enough. Mae'n reit debyg, ond dwi'n meddwl, dwi'n eisiau dweud bod daeth rhywun yn well na rhywun arall, ond dwi'n meddwl y ffaith bod ti wedi darganfod bod ti eisiau dysgu Gymraeg trwy'r hanes, mae hwnna'n reit, dwi'n meddwl bod hwnna'n reit naturiol. Dwi'n wastad yn edrych yn ôl ar pam, y reswm wir pam nes i ddysgu Gymraeg, a dwi'n wastad yn disgyn ar, o'n i, cas newydd yr un peth, Sir y Flint, reit ar y ffin, a o'n i eisiau dysgu Gymraeg mwyn dangos mod i wahanol, a oedd hwnna'n peth da, dwi'n meddwl, ond dwi ddim yn hapus efo ffaith. Dwi'n meddwl o'n i'n mor yn erbyn Lloegr ar y pryd, a dwi ddim dim mwy, a dwi'n falch bod fi'n hanner Saes o mam fi'n dod o Gaer ac yn y blaen, a dwi'n falch o hwnna. Ond, dwi wastad yn meddwl nôl, dwi'n meddwl, nes i ddysgu Gymraeg am y rheswm anghywir, ddeud y gwir. Dylse ti ddim dysgu'r iaith oherwydd bod ti eisiau dangos unrhyw gasineb, yn naivety yr ifanc ac yn y blaen. Ond, cos dwi ddim yn cysau, mae yna bobl hyfryd yn Lloegr, a llawer ohonyn nhw yn reit gefnogol ti ar Gymraeg hefyd. Mae'n braf clywed bod rhywun wedi dewis dysgu Cymraeg oherwydd ein hanes hyfryd ni, yn lle rhywun dwp fel fi oedd wedi dysgu Cymraeg oherwydd o'n eisiau dangos i'r pobl o Lloegr bod fi ddim yn hoffi chi, dyn ni'n wahanol, Ond, so dwi'n falch bod fi wedi dysgu Cymraeg, ond dwi ddim yn reit proud o'r ffaith pam nes i ddewis, ond ar wahan i hwnna, Nick, dyn ni yr un peth. Wel, ond faint, sa'n gwybod sut i ddweud, faint oedd, how old were you? Sa'n gwybod sut i ddweud hynny? Ti'n gallu dweud be oedd dy oedran di ar y pryd? Be oedd dy oedran di? Pa mor hen oedd y ti, pa mor ifanc oedd y ti os ti eisiau, Nick? Cos dwi'n 33 erbyn hyn, a dwi'n gwybod ti'n probably 31, siwr o fod. 32. 32, alright, so, dyn ni ddim yn ifanc dwi'n mwy, yn honest. Ond, dwi ddim yn siwr, fel nes i dweud ti a blwyddyn 8. Dwi'n credu yn wedig pan ni'n ifanc, ni'n trio darganfod pwy ydyn ni, yr hunaniaeth. A y ffordd dwedais ti fel daeth e mas o'r rhywbeth erbyn Lloegr, mae kind of fel basic Welsh kind of, ond mae lot o pobl, mantra. Mae nhw'n aros yn yr agwedd hwnna. Ydyn yn anffodus. Am byth. A fel dwedais ti, mae lot o teulu fi o Lloegr. Mae lot o pobl sy'n cefnogi yr iaith dros y ffin. Mae digon o pobl hefyd sy'n erbyn yr iaith dros y ffin. Oes, mae yna lot yng Nghymru hefyd, siwr. Yn union. So, so beth sy'n pwysig yw pan ni'n tyfu lan, ni'n deall y nuance o'r hunaniaeth ni a dros y ffin a y dynes wyledig, ydy'r gair am UK? Y deyrnas unedig. Dwi'n meddwl bod ti ti'n neud rhyw fath o profound notion o'r fi fanna, o ran fatha, cos adeg yna yn dy fywyd, ti yn trio ffeindio lle ti'n perthyn, i bwy ti'n perthyn, pa fath o gymuned ti eisiau bod yn rhan ohoni ac yn y blaen, mae hwnna'n diddorol deud y gwir, dwi heb sort of meddwl amdano fo fel yna o'r blaen, bod mae bod yn Gymro neu Gymraes neu dod o Gymru yn rhywbeth reit special, yn rhywbeth reit, dyn ni'n gallu bod yn falch iawn ohono fo, ac
Dwi'n meddwl dyna ffordd dda iawn, swn i'n meddwl, o gael siaradwyr newydd o ysgolion, ydy cael nhw i weld bod na gymuned yma, a mae'r gymuned yn andros o hyfryd, fysa unrhyw un yn cytuno efo hwnna, siwr. A mae pobl yn cefnogol, a mae pobl yn hapus i helpu, a just yn hapus i glywed bobl eraill yn dysgu ac yn defnyddio eu Cymraeg nhw. Mewn sens metaphorical yma, bod yr iaith yn ein cadw ni yn lle bod ni yn cadw'r iaith, a bod ni'n rhan o be bynnag oedd yr iaith yn ein llyged ni ar y pryd. So mae'n ffordd reit romantis o fel amdano fo, Nick, ond dwi'n meddwl bod ti'n llyged dy le yn fanna, ti'n spot on, dwi'n meddwl. Oh, cool. Chwarae teg, mae'n ffordd neis o fel amdano fo. Dwi'n credu, a maen nhw'n dangos, mae mwy nag un enghraifft lle mae'r iaith yn linked intrinsically i hunaniaeth o rhywun. Yn bendant. Weithiau heb yr iaith, mae lot o pobl yn stryglo. Pethau fel y iechyd meddwl hefyd. Mae lot o evidence tu fas dros y byd nawr lle, gyda cymunedau sydd wedi colli yr iaith nhw. Mae lot o... So mae'n just pwysig. Mae lot o bobl wedi bod yn sgwennu am hwnna am ganrifoedd, a dwi byth yn cofio'r dyfyniad na'r quotation na, ond oedd rhywbeth yn sôn am Iwerddon. Rhywbeth fel, they felt foreign in their own land, oedden nhw ddim yn perthyn i'r tir bellach gan bod nhw wedi colli eu iaith nhw. A dwi'n meddwl bod hwnna'n reit bwysig, a dwi'n siŵr am yr astudiaethau yma, a'r tystiolaeth yma, dwi'n gallu dallt yn iawn sut maen nhw'n pwyntio at pobl yn eu iechyd meddwl nhw yn cael ei effeithio oherwydd bod nhw ddim yn meddwl bod nhw'n peth. Ac eto efo pobl sy wedi tyfu fyny yng Nghymru ond heb yr iaith Gymraeg a heb gael y gyfleon neu heb roi digon i mewn i ddysgu Gymraeg hefyd, mae hwnna'n ffaith. Dwi'n siŵr bod o'n eitha... Dwi'n siŵr bod sôn am ei genedligrwydd, nationality ydi. Diolch. Dwi'n meddwl. Sôn am ei nationality nhw yn eitha anodd iddyn nhw, gan bod nhw mae hunaniaeth ni wedi cloi mewn i'n iaith ni, for better or worse. Mae mytholeg, mae'r straeon, mae'r chwedle, mae'r cymunedau, mae'n hanes ni hyd at tua canrif yn ôl. Mae pob dim yna, mewn ffordd, mae'n rhaid gael y Gymraeg i gael mynediad at hynna. As I say, for better or worse, dyna sy'n wahanol i ni i Iwerddon a'r Alban, bod nhw'n gallu rhannu ei diwylliant nhw trwy'r Saesneg ac yn hapus i wneud i ryw raddau. A dyna sy'n wahanol i ni, bod ni'n cadw hwnna. A fel ti'n deud, siŵr bod yn reit anodd i bobl uniaethu a Chymru oherwydd bod nhw ddim yn medru'r iaith. Dwi'n dall hwnna'n hollol. Mae dibynnu fel ar y person hefyd, obviously. Mae lot o pobl... Dwi'n nabod lot o pobl sy'n cefnogi iaith heb siarad y iaith, ond hefyd dwi'n nabod lot o pobl sy'n teimlo... Mae'n kind of... Sa'n gwybod sut i ddweud hynny yn Gymraeg, ond fel... It attacks their Welshness a little bit, tipyn bach. Pan maen nhw weld yr iaith, weithiau ma'n makes them feel threatened... threatened, Mae'n insecurity. It's like mae'n teimlo insecurity about their identity. Cytuno, Ond fel yn De Gymru, mae'n hanes i esbonio pam yr iaith Saesneg yn bodoli yma mwy na Gymraeg. Obviously mae lot o cyfleoedd naw, a dwi'n teimlo fel right now, mae lot o cyfleoedd i ddysgu yr iaith Gymraeg ers 10 mlynedd yn ôl. Ond cyn hynny, dim really. A dwi'n teimlo fel naw, ni'n ar y cysp o rhywbeth arbennig, ond basically dwi'n dweud i bobl fel, dim bai ti ddim yn siarad iaith. Achos fi'n gwybod, a ti'n gwybod, ti'n gallu cael hunaniaeth Cymraeg hefyd trwy'r Saesneg, a mae hyn yn hollol bosib yn De Gymru. Mae hunaniaeth mas o'r y cymoedd, a'r dociau yng Nghaerdydd, a mae'r hunaniaeth yn bodoli tu fas o Gymraeg, a mae'n iawn, ond, fel dwedais ti, mae Cymraeg yn helpu ti cysylltu gyda'r ei hanes ni reit nôl i'r ddechrau o'r wlad ni. Yn union. Y ffordd dwi'n deud ydy, y pobl sydd wedi creu'r wlad yma, oedden nhw'n byw a bod, chwerthin a crio, oedden nhw'n breuddwydio, oedden nhw'n meddwl, oedden nhw'n
rhannu straeon trist, rhannu straeon hapus i gyd trwy Gymraeg a chynllunio a bob dim yn Gymraeg. A mae hwnna'n reit bwerus deud y gwir. A fel dwi'n hollol gytuno efo ti, ti ddim yn gor'o siarad Cymraeg i fod yn Gymro neu'n Gymraes neu fod yn rhan o cymuned o Gymru. Ond be dwi yn meddwl, and this might be a little bit out there, ond dwi'n meddwl, os ti'n hapus efo ffaith bod ti'n siarad Saesneg a ti ddim yn mynd i ddysgu Cymraeg, totally fine gen i. Ond be dyn ni yn gofyn amdano ydi parch. A fel arfer, dyna sy'n digwydd. Just y parch ti ag at yr iaith, os gen ti plant yn yr ysgol, deithon nhw bod o'n bwysig. Deithon nhw bod yna hwyl i gael yn y Gymraeg. Deithon nhw bod yna gyfleoedd. Os ti efo ffrindiau sy ddim yn dod o Gymru, deithon nhw am yr iaith. A paid teimlo'n swil os ti ddim yn, dwi ddim yn siarad iaith, ond mae'n lyflu o beth bod gynnon ni iaith. Trio bod yn gefnogol yn y ffyrdd yna, a bydd hwnna'n yn gwella y generations i ddod, swn i'n meddwl. Absolutely cytuno. Caveat bach. No, mae'n gywir. A hefyd fel, beth sy'n really cyffroes a hyn y bryd yw y resurgence o'r can yma o hyd. Yma o hyd, yes. Achos, mae fel wers mewn hanes Cymru mewn tri funud a crash course. Mae yn, a mae lot o pobl sydd ddim siarad lot o Gymraeg canu y can, inevitably bydden nhw fel, fi eisiau gwybod be mae'n siarad am. So maen nhw'n mynd i'r Wikipedia a darllen am ei hanes a mae'n just, mae gateway, it's a gateway dwi'n credu. Yn union. Dwi'n tolch gytuno efo ti, a mae wedi bod yn anhygoel. Mae lot o bobl wedi tynnu sylw at hyn yn dweud, pan oedd Dafydd Iwan a Gareth Bale yn ysgwyll llaw, yn meddwl, dyma, ddim yn dweud bod Dafydd Iwan yn hen o gwbl, ond dyma hanes ni yn cysylltu a ein dyfodol ni mewn ffordd. Ac eto, fel nes ti dweud yn fanna, o'n i'n mynd i dweud cyn i ti, a fatha y ffaith bod, we're all a bit intrigued, a bydd pobl yn chwilio am gyfieithiad i'r geiriau, a meddwl, o'n i ddim yn gwybod hwnna. O'n i ddim yn gwybod hwnna chwaith. A meddwl, mae hwnna'n reit bwerus, a dwi'n siŵr, swn i'n rhoi pres ar y peth, swn i'n rhoi arian ar y ffaith bod yna bobl wedi mynd ar Wikipedia, ffeindio y cyfieithiad, a meddwl, I might just give this a go. Dwi'n credu. Bydd yna bobl allan yna, ella un neu ddau sy'n gwrando ar y podlediad hyfryd yma, yn meddwl, dyna pam nes i ddechrau ac yn y blaen. Gwych. So, I was predicting this, but we've gone right off track straight away. A fi. Sorry. Wel, dwi'n falch bod ti'n disgwyl o'n cos o'n i'n poeni am hwnna. Achos fel, fi'n teimlo fel, fi a ti gallu siarad lot am pethau fel yma, achos... Probably. Ni'n credu mae fel, y ffordd ni'n meddwl ar ei profi ni yn debyg. Ond, a mi'n mynd nôl i cwpl o cwestiynau, fel syml, fel, so ni'n gwybod fel, o le ti'n dod, pam dechreuais i dysgu Cymraeg, ti Brifysgol Aberystwyth? Do. Nes ti byw yn neuadd Cymraeg Pantycelyn? Do, am flwyddyn, A oedd o'n bonkers deud y gwir. Nes ti aros yna hefyd? Fi hefyd. Ond oedd o'n lle anhygol i fyw, just i weld, mae'r iaith mae wir yn fyw efo pobl ifanc. Ond, actually, dwi ddim yn meddwl mae Pantycelyn oedd y lle i helpu fi ddysgu Cymraeg. Ges i job yn yr ail flwyddyn, Nick, dwi'n siŵr os ti'n gwybod. O'n i'n gweithio yn H&AR Ellis, oedd o fatha shop hardware oedd o. Ddim yna dim mwy yn anffodus, ond ac yn fanna, oh my word, dyna lle nes i weld Cymraeg Ceredigion, a o'n i ddim yn siarad Cymraeg ar y pryd, ac dwi'n cofio mynd na pobl yn dod mewn efo iaith ffarm mwy, iawn bwy, siwt mae pethau? Iawn, gai 2 allwedd, please, a dwi isio cnau hefyd, cos o'n i'n neud cnau i adar ac yn y blaen. I think I know what you're talking about. Rheina ydych chi isio? Dyna ni, thank you, good boy. Dwi'n eitha siŵr nes i ddechrau sgwrs ma yn Gymraeg. So dwi'n siŵr be mae thank you, good boy wedi dod o. Ond, thank you, good boy.
Don't patronise me while you're there. Ond oedd o'n bonkers ond, just i siarad efo bobl go iawn. A hefyd, nhw yn dod ato fi, ddim yn gwybod bod fi wedi dysgu, ddim no prior inhibitions, unrhyw, rhagdybiadau ac yn y blaen mae'n dweud, oedden nhw'n just yn meddwl, dwi'n gallu siarad Cymraeg fo hwn, a oedd hwnna'n, a peth oedd yn pwysig hefyd oedd, pob tro ni'n cael sgwrs, hyd at y pwynt yna yn Gymraeg, so ni wastad yn gwneud rhyw fath o victory dance. Ti'n gallu gweld fi ar Zoom, dwi'n hollol, I couldn't be happier bod y podlediad yma yn audio yn unig. Ond dyna oedd y victory dance yn ei wneud, right? A ni'n meddwl, ond pan o'n i'n gweithio, oedd yna rhywun arall yn aros i gael ei syrfio. So o'n i'n methu sort of bod yn, o'n i'n just gorau mynd, right, da iawn, on to the next. A dyna oedd wedi helpu fi, dwi'n meddwl. Am 2 flynedd a nes i gari gweithio yna. Oedd yn anhygoel. So ond eto, just y ffaith bod fi yn y brifysgol na, yn y sefyllfa lle mae pobl yn siarad Cymraeg, oedd yn indispensable. A dyna rhan o'r reswm i Aber, achos o'n i eisiau dysgu Cymraeg, aros yng Nghymru, a bod rhywle lle dwi'n gallu ffeindio lot o pobl sy'n siarad yr iaith, yn y brifysgol a tu fas o'r brifysgol. A, mae fel, Erasmus, o'n i fel Erasmus student, Yeah, without the paperwork, yeah. Because oedd yna gymuned arall yna, a i fod yn deg, oedd o'n hollol hawdd i bobl fynd i Aberystwyth a peidio sort of bod yn rhan o'r gymuned Gymraeg, ond ar un pryd os oedd ti isio, os ti'n just barod i wneud, bach o waith i ffeindio, mi fysach chi'n ffeindio. Dyna'r peth hefyd. Dros Gymru, dim pob le, ond dros Gymru, ti'n gallu byw yn Saesneg, a if your ears aren't attuned to it, you won't see it. Na. Ond wedyn, pan ti just yn scratcho'r wyneb yn de. Crafu'r wyneb. A dyna, yn union. So, a dyna, it's kind of a hindrance mewn ffordd, dwi'n meddwl, because mae'n rhaid wneud y legwork. Os ti eisiau wneud hyn, does dim, beating around the bush, ti'n gorau trio. Ac os ti'n trio, wneud i ffeindio gymuned hyfryd, croesawgar, sy'n helpu, sy'n annog, pobl mor hyfryd efo stories i hunain, efo hanes i hunain, a ti'n just yn immediately yn rhan o hwnna. Ond, ti ddim yn cael y pethau special yna nes bod ti'n trio wneud dy hun, ti'n gorau ffeindio'r ffyrdd dy hun o fod yn rhan ohono fo. A dyna peth anodd i bobl. Dwi'n dall, mae'n flipping scary. Mae comfort zone thing, dwi'n hapus yn y comfort zone. Dwi ddim eisiau, os ti ddim angen mynd allan o'r comfort zone, why would you? Ond ti'n goro. Dwi'n cytuno, a be nes i ffeindio sydd helpu fi oedd ffeindio pobl a siarad gyda'r pobl ac ymarfer gyda'r pobl sy'n debyg i fi. Ac eto pan ti'n ffeindio, dwi wedi ffeindio pobl yn gwylio Wrexham ac yn y blaen a ffeindio bod nhw'n siarad Cymraeg a wedyn mae yna rhywbeth immediately wedyn bod ti'n gallu siarad amdan ac yn y blaen. Dyna rhan o legwork dwi'n meddwl, Nick. Am y pwnc o Wrexham te, mae teimlo fel mae lot yn digwydd yn Wrexham a hyn o bryd gyda y pêl-droed, y raglen. Fi'n gwybod ti'n fan mawr o'r y clwb. Dwi yn. Wyt ti wedi weld y raglen Welcome to Wrexham? Do, dwi wedi. Ar y dechrau o'n i'n eitha hoff o'r ffaith bod ni'n fan-owned clwb a bod fi'n berchenog fy nghlwb dwi wedi sbortio so ni'n fach. Ac so i weld pobl o America a Canada yn dod mewn a'n dwi'n y clwb oddi wrthyn ni, o'n i'n poeni. Ond yn ymwedig ar ôl gweld y rhaglen ddogfen yna, dwi wir yn meddwl bod i calon nhw yn y lle iawn. Wir. Yn ymwedig y Rob McElhenney yna, dwi'n meddwl bod e jyst i taflu hun mewn i bob dim. A o ran be maen nhw wedi wneud i'r clwb, i'r ardal, a'r ffaith bod nhw'n mynd ar Gymraeg efo nhw, mae hwnna just yn, maen nhw wir di gweld pwysigrwydd y iaith a maen nhw wedi helpu. Dwi'n gweld plant yn yr ysgol lle dwi'n gweithio rwan a dwi'n nhw'n deud bod nhw'n, right, oherwydd Rob and Ryan, dwi'n mynd i ddysgu Gymraeg, dwi'n ddim fel, ond mae plant yn yr ysgol lle dwi'n dysgu wastad i bod yn
maen nhw'n trio yn y Gymraeg, maen nhw'n hapus i gyfadda os dyn nhw'n hoffi ni ddim yn hoffi, sy'n ffain, dwi'n hapus efo nhw, maen nhw'n trio, a maen nhw'n parchu'r iaith, ond maen nhw rhywbeth bach wedi clicio efo ambell i fachgen, deud y gwir hefyd, a lot o ferched wrth gwrs, ond dwi'n tueddu i weld efo lot mwy o fechgyn sy'n ar hyn o bryd. Felly maen nhw fach mwy o patience gyda nhw efo Gymraeg, a mae hwnna wedi helpu yn aruthrol, deud y gwir. Siwr o fod, a ti'n mewn sefyllfa unigryw i weld the before and after o'r hwnna. O'n i'n weld yr un bennod lle maen nhw'n neud pennod am beth yw Gymru. Pennod 7 oedd hwnna, Nick, I shall have you know. Yes, cos o'n i'n caru'r episode yna. Oedd yn brilliant. Oedd. Beth oedd yn hyfryd yw, ni'n cael lot o pobl, comedianwr, tu fas o Gymru, a maen nhw'n neud jokes, ond cymryd y piss mas o Gymru, and it's like, we're laughing at you, ond gyda raglen yna, gyda Rob a Ryan, ro'n nhw'n chwerthin gyda ni. Yn bendant. And at themselves. It was really, like, subtle, ond roedd yn hollol wahanol i y pethau ti'n weld weithiau gyda comedianwr, just dros y ffin. Dwi'n cytuno. A roedd yn just subtle, bach, ond pwysig. Parchus. Ydy, parchus, dyna gair, Dyna'r gair eto. A, dwi ddim yn meindio pobl yn neud hwyl am benne ni. Fel ys i ddeud, efo'r ddau yma, Rob a Ryan, maen nhw'n... Because I know them now, I can call them Rob and Ryan. Mae Rob wedi tweetio fi unwaith, a nath Ryan hoffi tweets fi, so I can call them Rob and Ryan now. Yeah. Dwi'n meddwl bod nhw wedi wneud o'n ffordd, fel ti'n dweud, ffordd barchus, a maen nhw wedi dangos y parch na. Dwi'n meddwl bod ni'n heiddi. A maen nhw'n gweld y ffyrdd lle maen nhw'n gallu tynnu pobl mewn. A gyda ffôr parch, maen nhw'n pobl busnes, y ffordd maen nhw'n gweld bod y Gymraeg yn codi arian iddyn nhw hefyd, a dwi'n mwy na hapus iddyn nhw'n neud hynna. Ro'n nhw chwilio am clwb, ond maen nhw wedi cael diwylliant unigryw a wahanol. Lot mwy. A rhywbeth i ddangos bant, like, hey, wow, look at this, is so much more interesting. Scratching that service again. And mae'n gallu bod rhywbeth i helpu pobl werthu stuff, mae hynny'n iawn, I'm not against that, Na fi, dwi'n prynu stuff. It's an attraction, Beth ydi heiddi, sorry, fi'n gwybod y gair. Sorry, fatha deserve. A fel ys i dweud, dyn ni yn heiddi bach o break, dwi'n meddwl, o pobl yn neud hwyl, a dwi ddim yn un sy'n cymryd o'n personol, bod pobl yn neud jokes ac yn y blaen, dwi ddim yn cymryd o'n personol, dwi'n dall pam a sut mae pobl yn, cymryd offence weithiau iddo fo, cos, mae'n eitha drom weithiau, ond... I fi, fel dim offensive, ond just diog a ddiflas, like... Yes. Y joke fel o roedd Cath yn cerdded draw'r keyboard. Stori hilarious i ti, Nick, nes i trio hwnna unwaith, nes i roi Mali'r Gath ar y keyboard. Yr unig beth nath i, and I'm still amazed to this day, right? Nath i just sgwennu a load of closed brackets and a couple of P's, and ar y diwedd, I don't know how she did it, there was a smiley face. And honestly, dwi dal efo'r dogfen yna, because I couldn't believe it. So cats can do smiley faces, Nick, but not Cymraeg. Oh, what a tag. So, look, fel ti'n deud, mae'n ddiflas, mae'n ddiog. I just, do you know what? You want to get some cheap laughs, go ahead, and, try something else, mate. Ti wedi sgwennu llyfr? Ti'n iawn i trafod dy lyfrau ti wedi sgwennu? Yn y nodiadau nes ti anfon i fi, nes ti sôn am Welsh yn ai, a dyna oedd yr un cyntaf, deud y gwir. Dwi'n just yn gobsmack bob dydd, a mae pobl yn dal i brynu'r llyfr ac yn mwynhau, a peth sy'n hyfryd ydy pan mae pobl yn cysylltu efo ti yn uniongyrchol ar Twitter neu ar e-bost ac yn y blaen, a deud, I've read your story and it really inspired me to try a bit harder, and it shows me that I've got a way into Welsh as well. A dyna o'n i isio, deud y gwir. O'n i ddim isio rhannu memoir efo yna, o'n i'n 30 ar y pryd, I haven't got a story to tell yet. Gobeithio bod gen i lot o flynyddoedd i ddod yn fy mywyd, ond o'n i just isio dangos i bobl bod na ffyrdd mewn i'r Gymraeg, a bod pob taith tuag at fod yn rhugl neu tuag at bod lle ti isio bod efo Gymraeg yn wahanol. Ond bob tro mae
Mae yna groeso a mae yna gymuned yna, a dyna newch chi ffeindio. A dyna oedd y pwrpas, dyna oedd pwrpas Welsh and I, deud y gwir. A wedyn ar ôl hynna nes i ddechrau Doctor Cymraeg, so oedd yn ffordd naturiol o weithio pethau. So, daeth Doctor Cymraeg mas o'r lyfrau o'r ffwrdd sgwennu? Well, whoever this Doctor Cymraeg is, that is the story, Nick, yes. Well, ti'n gwybod be, pan daeth Doctor Cymraeg mas, i ddechrau... it was quite anonymous, doedd? Yeah, ond ges i teimlad, neu ges i syniad, ti oedd e. Achos, a so'n gwybod pam, achos nes i ddim siarad gyda ti lot. Na, oedden ni'n dilyn ein teithiau dros y blynyddoedd, do. A dwi'n credu unwaith nes i tweetio, a nes i mateb ti nôl, fel, like, fi'n teimlo fel fi'n gwybod. Hi, Nick. Yeah, and I was like, I know who this is. Yeah, it's Dwi'n meddwl ti oedd un o'r rei cynta i weithio allan pwy o'n i. O'n i ddim yn trio bod yn anonymous, yn ddienw, ond ar y pryd oedd o'n rhyw fath o gymeriad oedd pobl yn gallu uniaethu efo, a ni ddim eisiau pobl i feddwl, cos dwi'n cofio pan nes i wneud fideo am y tro cynta ar Doctor Cymraeg, a nath rhywun ymateb ar y tweet yn meddwl, I don't mean to be rude, but I thought you were about 60. A ni fatha, no, early 30s, thanks. O'n i ddim yn cymryd offensio, o'n i'n chwerthu dweud y gwir, ond yn clywed pobl yn meddwl, bod fi'n dros hanner cant oed, dros 60 oed, yn meddwl, oedd o'n reit diddorol i weld sut oedd pobl yn ymateb i hwnna. Fel eisiau dweud, o'n i ddim eisiau bod yn anonymous, ond ar y dechrau, oedd o'n rhywbeth reit hwyl, oedd na rhyw, I've been accused of being a bot and all this, ac yn y blaen, and wow. Yeah, oedd o'n reit hwyl. I mean, that's a pretty niche bot. It is quite niche, I'll be honest. Dwi'n sure pam, ond dwi wedi cael hwnna, oh, you're just a bot. I'm like, yeah, a bot who can reply to you in many languages, and we'll play that game if you want, mate. Mwy nag un iaith, achos ti'n siarad cwpl o'r iaithoedd Celtaidd, os mae'n gywir. Dwi'n trio. Dyna peth pwysig i gofio fanna, Nick, dwi'n trio. Ac eto, mae'r un stori efo Gymraeg, efo nhw hefyd, ac o'n i'n teimlo, dwi ddim yn faich, it's not a burden, dwi ddim yn faich ar bobl i ddysgu Gymraeg, ond ar y pryd pan o'n i'n gweld hanes Cernyw, Iwerddon, yr Alban, Llydaw, Ynys Manaw, o'n i yn teimlo braidd bod ne faich arna fi i, o leia trio, just trio rhywbeth, just i ddangos bod na bobl allan yna sy efo diddordeb. Ac dwi'n dal i ddysgu Gwyddeleg bob dydd, Cernyweg bob dydd, Gaeleg yr Alban bob dydd, dwi wedi stopio efo Llydaweg a Manaweg, a dwi ddim yn hapus am hwnna, so dwi'n neud unrhyw, cwbl o funudau bob dydd, i just sort of cadw pethau mynd ac yn y blaen. Fi jyst mwyn dweud fel, y pethau ti'n neud gyda Doctor Cymraeg yn just mor pwysig, achos dwi'n teimlo fel, yn wedig ar Twitter a stuff, ti wedi cysylltu llawer o pobl gyda'n gilydd, a maen nhw'n gallu siarad gyda ti, ond gyda pobl eraill ar y posts ti. Mae'n creu cymuned ar-lein yn iaith Gymraeg. A mae yn pwysig pan ti siarad yr iaith lleiafrifol, yn wedig os ti ddim yn even byw yng Nghymru a ti'n dysgu yr iaith Gymraeg. Mae'n a lot ohonyn nhw. O, bendant, A i cael y ffordd arall i gysylltu gyda pobl, a ffeindio pobl sy'n dysgu a siarad, mae'n just really pwysig y peth ti'n neud. No, mate, mae'n meddwl y byd, wir. A dim dyna pam nes i ddechrau, o'n i just eisiau neud rhywbeth oedd yn hwyl ac yn ddiddorol. Un o'r llyfr nes i, neu dwi'n siŵr sydd wedi gweld, ydy Cymraeg wrth foncio. Beth ydy foncio? Yeah, Welsh while you bonk, Nick. Yeah, okay. So please don't buy it. Ond mae hwnna wedi dod o'r ffaith bod fi eisiau rhywbeth hilarious. Yeah. A basically, Cymraeg wrth foncio ydy, mae'n 30 o brawddegau Cymraeg, hollol random, 10 cyn, 10 yn ystod, wink wink, a 10 ar ôl. Stop laughing, it's not hilarious. It's vulgar, Nick, it's awful. Ond i eisiau gwneud rhywbeth hilarious I bobl. A wedyn, be dwi'n neud wedyn ydy dwi'n rhoi y brawddeg,
y frawddeg, efo Saesneg o dan efo, llun awful o clip art oddi ar y we, a wedyn dwi'n trio esbonio'r gramadeg ynddo fo, a wedyn, mae yna un sy'n deud, oes gen ti hanceth? Yeah. Do you have a handkerchief? Yeah. I'm like, oh, that's disgusting. On wedyn dwi'n deud, well, you can also use oes gen ti to ask if someone's got some. So it's a bit of a way in through humour, a dwi'n gweld hwnna yn digwydd lot efo Gymraeg, a dwi'n meddwl dyna pam dyn ni'n cael gymaint o lwyddiant efo Gymraeg. Mae'n ffordd dda i cofio. Maen nhw wastad siarad am panas ar Duolingo and stuff. Achos... nes I helpu efo Duolingo and I will not reveal the secret. Mae hwnna cool. Pan fi yn y dosbarth, dwi wastad yn meddwl fel, what's a really weird sentence I can come up with? A wedyn, weithiau maen nhw'n feddwl, mae Nick yn dod lan eto, got a question weird. Ond, dyna'r ffordd fi dysgu, achos fel, how would I do that, fel... A ti'n gofyn y cwestiynau cywir, a ti'n dysgu trwy neud. Ond i eisiau dweud rhywbeth fel, I was born ready, right? Ond, ces I fy geni yn barod, ond dwi ddim quite yn golygu yr un peth. It works like, I've already been born. Yeah. What about barod or creed? Beth ydi creed? The cradle. So I'm ready from the cradle. Born ready, I just made that up, Nick. You can have that, mate. Diolch yn fawr iawn. Y pwynt ti'n neud ydy, dwi'n cofio ces I ngeni, dwi'n cofio yn barod fel ready ac already. A just y ffordd ti'n neud pethau silly ma, maen nhw wir yn helpu ti ddysgu, ynddo? So dyna oedd y peth efo Cymraeg wrth foncio, and I will not say any more about it, because it's disgusting. Ti wedi neud bach o Duolingo hefyd? Do, nes I helpu dipyn bach, ond yn neud y modereiddio, hence... dwi ddim yn siŵr o le mae'r panas wedi dod yn anffodus, mate. Ond, I will ask one day, but I kind of like not knowing, you know what I mean? Yeah. And it's kind of a bit of a romantic side of it. Ond, so, ges I e-bost blynedd yn ôl yn just deud, ti eisiau helpu. Be o'n i'n neud oedd pob dim yn iaith deheol iawn ar y dechrau. So be o'n i'n neud oedd mynd trwy bob brawddeg ar y peth a deud, right, so os mae'n deud, mae da fi allwedd gytre, o'n i'n deud, right, please also accept mae gen I agoriad adre. Wedyn beth ti'n gorau wneud wedyn ydy, wel, ella bod rhywun yn deud goriad yn y de, ond mae'n deud mae da fi. So o'n i'n gorau deud, mae da fi agoriad gytre, mae da fi agoriad adre. So, ar combinations I gyd, it took a long time, Nick, ond, so... nes I ddim sgwennu'r cwrs, mae cwrs yn anhygol. Richard sy'n heiddi'r clod yma na. Sy'n heiddi? Who deserves? See, it's all these words coming back round again. On Richard sy'n heiddi'r clod yma na, ond oedd o'n waith anodd, ond oedd o'n werth weil. Ti'n clywed pobl yn deud, dwi'n dysgu Duolingo, a ti'n meddwl, nes I helpu dipyn bach efo hwnna, a mae'n deimlad anhygol, Nick, Mae hwnna'n brilliant, Mae'n lle really dda I ddechrau, achos mae'n am ddim lawlithio a just chwarae and amser spa. Yn union. Mae'n fynediad neis I Gymraeg. Mae pobl yn dysgu, just dim pwysau arnyn nhw, just neb yn rhoi pwysau arnyn ti, ti'n gallu neud amser dy hun, ac yn y blaen, ac mae'n rhywbeth da. Stephen, mae peri'r amser gyda ti, a ti'n gallu mynd nôl mewn amser ac yn weld 3 lefydd wahanol, ble fasa ti fynd. Mae yna un lle son i'n mynd. Dwi wastad wedi meddwl hyn. Ti'n gwybod y hanes efo Llywelyn ein Lliw Olaf, cafodd ei ladd 1282, a gafodd o ferch do, Gwenllian. Ac hanes hi ydi aeth I Loegr pan oedd hi'n 2 oed, a wedyn oedd hi farw mewn nunnery pan oedd hi'n 55, rhywbeth o'n oedd. A dwi ddim yn drist bod hi ddim yn gwybod bod hi'n dywysoges. Mae yna'n drist, ond peth sy'n wastad I taro fi pan dwi'n darllen y stori yma oedd hi byth yn gwybod sut I ddeud I henw hi. Oedd hi'n galw hi'n yn Wenclian, yn Gwentlian, a meddwl, that's not right. So ni'n mynd nôl I tua 1310, rhywbeth o yna, yn Dwyrain Lloegr, Gogledd Dwyrain Lloegr, a so ni'n mynd i'n nunnery yna, a so ni'n dysgu Gwenllian sut I ddeud I henw hi'n iawn. O, mae hyn yn drist o'n brydferth, ti'n modd? Gobeithio, ond dyna swn i'n neud. Da iawn. Stephen, diolch yn fawr iawn am dy amser. Mae wedi bod
hyfryd i trafod a siarad gyda ti. Os mae pobl eisiau ddilyn ti o ffeindio ti ar y wefan, beth yw dy Twitter, dy lyfrau hefyd? So, well, actually, my Twitter ydi, yn anffodus, Doctor Cymraeg was taken. So, Cymraeg Doctor yn anffodus, ond Cymraeg Doctor ar Twitter. Dwi'n literally ymateb i bawb, a mae lot o bobl yn anfon negeseuon ar hwnna hefyd, ond mae yna wefan gen I hefyd, sef, and this is in the right order, drcymraeg.wales. Cymru costs a bit more, Nick. I'm not that made of money. So drcymraeg.wales, a mae yna lyfrau ar hwnna i edrych yn nhw, mae yna esboniadau am y llyfrau I gyd, ond hefyd stwff dwi'n neud yn y byd go iawn, tu allan I Twitter, ac yn y blaen. So, drcymraeg.wales, a mae yna Twitter feed ar hwnna hefyd, so that's the place to go. Ond diolch am wneud hwnna, ond mate, dim just diolch am siarad fi, mae'n neis I siarad efo ti eto, mate, cos dyn ni ddim yn siarad lot, ond dwi'n sort of gweld ti from afar, a gweld y gwaith anhygol ti'n neud. Dwi'n trio retweetio stuff Sgwrsio. Diolch yn fawr, ti'n weld ti'n neud hwnna, mae'n really helpu. Mae'n falch, ti'n rhoi'r platform I fi rwan, a dyn ni'n helpu yn gilydd and scratching one another's back, so yeah. Ultimately, ni'n helpu yr iaith ni'n caru, so... Exactly. You know, it's a labour of love, and ni'n caru neud e. Well said. Yn union, mate. Ond na, diolch, mate, mae wedi bod yn lovely siarad efo ti. I could do this all night, mate. Hwyl fawr. Diolch, mate. Ta-ra. All the best, you lad. Ta-ra. Ta-ra. Wel, dyna ni. Diolch yn fawr iawn eto am rando. Dwi'n hollol argymell ddilyn Stephen ar Twitter. A cofia, ti'n gallu dilyn ni hefyd ar Instagram, Twitter a Facebook. Hwyl am y tro.